Tipo verso reale. Ah. No. O contrario. Ma come mai sto? No, è giusto, È Vitale. giusto? Certo Ah, che è giusto. vabbè. È giusto. Certo che è giusto. Va bene, io ora vi seguo di là. Ok. Siamo in... Già siamo in diretta. Certo. Ora lo vedi che entra. Buonasera. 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 Direttamente dalla Blue Music. Tony Trapani e Leonardo Zappalà. Non me ne importa, Io ti capisco. sono fidanzato. E dici che buono. O contrario. Cara Lea. Ah, ma io- No, è giusto, è giusto. Come? Come? Allora, ma i commenti dove li vediamo? Non si vedono. i Ciao commenti. Crizia, un bacione. Cara Lea, su qua. Ah sì, ho a posto. Buonasera a tutti. Ciao Antonio. Forse a te sembravo io. Ciao. Buonasera a tutti, condividiamo anche. Su Facebook, condividiamo in tutti i posti. Ciao Emanuele Fusto. Un bacione. Ora aspettate che stiamo condividendo così siamo di più. Allora, Ora fate le vostre dediche. certo. Chi vuole delle dediche? Ciao Antonia Miscio. Ciao Antonio Miscio, un bacione. Io che non vedo su una gatta fuori. Fra tutte e due la mangia Come piana. condividere? Questo condivide. Non è. Pure se c'è stata troppa differenza. Crizia, ancora Giuro ci ci voglio siete? provare alla tua ragazza che dirai. Lei ti ha amato tanto e tu lo sai. Sta guaglione è provocante e sensuale per è piccola d'età. Non me ne importa, Ciao, ti Ivan. capisco. Ciao Ivan, per te. Poi Condividiamo. si ci appiccicammo, noi ci amammo e ci vogliamo, non ci facciamo stacchi minuto senza ci parlare. Solo con l'occhio mi sai spiegare o bene che mi vuoi, pure se ci appiccicammo, sono più bella, sti giornate, sta gelosia che provi tu, mi fa impazzire. So pazzi di te. Ciao Lucia, un bacione. Leonardo Zappalà. E Tony Trapani. Sta guaglione, io ma sono tutte notte come scende non stai qua, sbagato cuore, io ti guardo dall'occhio e sto morendo per te. Sta guagliona. Ciao Costantino, Crizia Polfirendi, condividi la diretta, condividiamo tutti amici per favore. Eh. Sui gruppi su Facebook, sul vostro profilo, su Instagram, a tutte le parti per favore. In tutte le parti, condividiamo. Cosa cantiamo? Chi vuole fate delle dediche? Chi vuole fate delle dediche? Accontentiamo a tutti. Perché ti amo, ti amo, ti amo. Perché? Perché mi ami? Perché è troppo. Siamo in 31. Siamo in 31, dobbiamo salire. Ciao Giorgia. Dobbiamo condividere tutti questa diretta. Sta webcam è il contrario. Eh no, perché io sono pazzesco lì per il bagno. No, la toccare. No, Leo. Leo. No, aspetta. Buona. È buona, è buona. Che poi ha scritto Napoli. Pa, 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 pa. Ciao, grazie, ciao Matteo, condividiamo tutti per Ti favore. porterò dove la notte parla con i sogni amore. Sei bella da morire, noi stiamo core e core, sti labbra carnale, ti mangiassero amore, non mi stancasse mai, e ti dicerò ancora, amore, amore. Ciao Marco Celeste, ragazzi, un abbraccio a voi, un saluto a Nino e Ozzo Mario. Un bacione. Ciao Nino, ciao zio Mario. Vogliamo ringraziamo Per- Nino Marchi, ovviamente, per la per questa trasmissione. trasmissione. Ciao Costantino. E pure Mario Parise, il maestro Mario Parise. Ciao Costantino, pure se ci appiccicammo, noi ci amammo e ci volimmo, non ci facciamo massacro un minuto, senza ci parlare, solo con l'occhio, mi sai spiegare. Ciao Giorgia Console, Ciao, un bacio Cristian. grande grande da parte mia. Ciao Cristian, un bacione, siete mitici. Ragazzi, dobbiamo Grazie. condividere tutti questa diretta. Condividiamo tutti per favore. Comunque, cosa mi raccontate? Come state? Ho condiviso su Facebook, perfetto. Grazie Crizia Pulvirendi. Condividiamo tutti. Sono che guaglioni di quartiere che fanno sempre da sera, non si riposano una notte. Rischiano la libertà. Sono che guaglioni dei quartieri che fanno più mille preghiere, rindano giorno solo Dio, ci può stare vicino. E non tengono paura, rischiano pure la vita. Dinte macchine veloci, sono pronto a partire. Ciao Valentina, ciao Umbi, un bacione a tutti, condividiamo. Per tutti voi condividiamo. Io che non piglio sono che da fare, fra tutte e due una mancia piglia. Pure se c'è sta troppa differenza, ci ci voglio provare. Alla tua ragazza che dirai? Le ti ho amato tanto e tu lo sai. Sta guaglione è provocante e sensuale per è piccola d'età. Non me ne importa. Io ti capisco. Ho fidanzato. Pensaci che buona. Voglio preoccupare. Una soluzione a me trovare. Ciao Maria Grazia. A bellezza, Marco Maressa. Come si chiama la canzone che stavi cantando prima, Tony, con la luna? Con la luna? Che vuol dire con la luna? Ah, portami con te. Ti porterò dove la notte parla con i sogni amore, sei bella da morire, noi stiamo con il cuore, si labbra carnale, ti mangiassero amore, non mi stancasse mai, e tu dici ancora, amore amore, fatti passare, fatti toccare, spregiudicatamente, nessuno è come te, portami via con te. Proprio. Esatto. Ciao Daniele Santanocito, grazie Giorgia Console. Siamo in diretta, collegatevi. Condividiamo, soprattutto condividiamo. Condividiamo. Ho condiviso su Facebook. Grazie Costantino Bevilacqua, un bacio grande grande. Condividiamo, mi raccomando, andate sul canale Blue Music su YouTube e condividete la diretta. Ciao. Non esistono bene più grandi, non ci stanno parole più belle. Se uno dice mamma, tutto l'oro non vale più niente, più prezioso in un cuore una mamma non si può mai accattare. Nino, Nino Marchi. Marchi! Se dovevo andare in bagno lo dovevano sapere per forza. Ciao a tutti ragazzi, come va? Tutto bene. Io vi sto seguendo dall'altro lato. Lo so. Io poco fa ti sentivo cantare una canzone. Sì. Che è molto bella. Ti do la sedia. No, non c'è bisogno. Acqua e sapone. Come mi piace dalla finestra ti guardo incantato, non vai più a scuola tutte le mattine. Forse un peletto un po' alta. Sì, scusami, colpa mia. Acqua e sapone. Come mi piace dalla finestra ti guardo incantato, non vai più a scuola tutte le mattine, mentre fai servizio al balcone. Muore a te guardare come già fa. Non dormo che notte, pure mamma mi vede sciumata, non mangio più, solo tu mi dai la forza di campare. Come faccio a spiegare che muore per te, che sono innamorato, da quando l'ho uscito, se il primo pensiero, l'amore sei tu, ti inseguo per strada, durante la giornata, sto sempre con te, se non voglio prova a te guardare, io mi piglio amore sicuro, ormai sei da via, sei tutto per me, sto sempre a te e tu sempre a scappare, con quel motorino ti inseguo per via, e questa città sfuggi sempre. Acqua e sapone, grande Nino Marchi. Madonna, Bella, bella la canzone. che moscio. Ci ha lasciati Nino. Hai visto? Viene così, suona e poi E se ne va. Se ne fugge. Sì, Comunque, non voglio- condividiamo per favore. Condividiamo. Leo, vieni su Instagram un attimo. Come vieni su Instagram? Siete stupendi tutti e due. Grazie Giorgia, me lo puoi cantare a quel sapone. Lucia, te l'abbiamo cantata. Io ho condiviso su Instagram. Grazie a tutti che state condividendo. Buonasera. Io sogno questo frattempo. Ah, Buonasera. E i commenti come siamo combinati? commenti stanno arrivando, arriviamo, arriviamo. Buonasera a tutti. Amore. Cominciamo, su. Guarda, sì, sì, sì. Non so, c'è un messaggio. No, No. E com'è? deve essere gelosia. Ah! Stasera quando si vede. Stasera quando si vede bella, ma sto perdendo il nostro occhio tuo. Me ne fa impazzire sta gelosia, che ti dormi e che ci fa appiccicare, pure se ci appiccicamo, noi siamo e ci vogliamo. Tony Trapani, con la testiera. Ma la canti una canzone? Cioè mi fa il piano? Ragazzi, siamo in diretta sul canale Blue Music. Andate su YouTube e andate a cercare Blue Music, siamo in diretta. Mi raccomando, siamo qua negli studi della Blue Music. Aspetta, Nino! Siamo negli studi della Nino! Blue Music, siamo in diretta su YouTube. Mi raccomando, condividiamo, condividiamo la diretta. Ma sto perdendo in sto occhio tuo. Ma me ne fa impazzire sta gelosia, che ti dormi Stasera quando si vede bene, Ma sto perdendo in sto occhio tuo. Ma me fa impazzire sta gelosia, che ti dormi. Vabbè. Pure se ci Appiccicammo, noi ci amammo e ci volimmo, non ci facciamo passare più un minuto senza ci parlare. Solo con l'occhio mi sai spiegare, o bene che mi vuoi, pure se ci appiccicammo, so più bello, sti più coronato, sta gelosia, che provo tu, mi fa impazzire. Oh, so pazzi di A fai da io non bisogna da fare. Condividiamo! Grazie Antonia, ciao Chris, grazie. Ciao Chris Arcidiacono. Un bacione a tutti amici, un bacione a tutti. Aspetta. Nino, Siamo negli studi della Blue Music. Mi raccomando, condividiamo la diretta anche sui gruppi amici, per favore, un bacione. No, ma tastiera così si chiama, io lo so. Commentate, andate a vedere La tonalità. la diretta su YouTube. Andate a vedere la diretta su YouTube. Uscite da qui, da questa diretta, e andate su questa diretta. Su YouTube. Non ci facciamo passare più un minuto senza ci parlare. Cosa dovevamo fare? Ah? Io non mi sono già. Serve un bacione d'amore. Mi raccomando, un bacione, amori. Mua. No, aspetta. Questo Ma non pezzo. so, non so. Sì, come sta succedendo, ma sono già fidanzato. Ho un poco di raffreddore. Tengo un poco di raffreddore, tengo. Tutto a posto però. Ci sei riuscito? Sì. Complimenti, grazie Giorgia. Complimenti! Tu fai un coppo. Cosa? No, non andare via. Io non andare via. Non andare, non andare via. Non voglio andare Non voglio via. andare Non voglio via. andare via. Mi confondo sempre. Ora arrivo. Aspettate un attimo, ragazzi, sto facendo una cosa. Nella mia diretta normale siamo 100. Ma stai lontano. Non si mano, gelato mentre da lontano si fanno respiro silenzio e chi che resta attorno a me. Poi ti prego. Ti prego Nino, prometti che anche se lontani noi ci fermeremo e che quest'estate Commentate quelli che siete in diretta su YouTube. Insieme a me. Andate sul canale YouTube, siamo in diretta sul canale Blue Music. Poi Quanti siamo? siamo qua 25 e qua 117. Dobbiamo condividere. 127. Che non piglio su una gatta fa. Fra tutte e due la faccia via. Ciao Kevin. La differenza c'è, c'è non Aspetta, è alta. Fra tutte e due la faccia via. Pure se c'è stata troppa differenza, giuro ci voglio provare. Ma la tua ragazza che dirai? L'hai chiamato tanto e tu lo sai. Sta guaglione è provocante e sensuale per piccola d'età. Non me ne Morte. Io ti capisco. Penso c'è buono. È difficile, sai, no? E poi te lo dico, ma. Ciao un bare frecao, frecao. Se, Sebitec frecao, una cosa del genere comunque. Mi raccomando, condividiamo. Amici, andate su YouTube e cercate il canale Blue Music su YouTube. e andate a vedere la diretta su YouTube. Di questo uscite di questo su Facebook ed entrate in questa qua. Te, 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 botte. Comunque, Siamo tornati. un bacione a tutti, buonasera. Buonasera a tutti. Per quelli che entrano, quelli che escono. Buonasera a tutti. Non me ne importa. Siamo in diretta, se qua sono assenti nella diretta di Facebook. Amami come la pioggia bagnami. Con la tua essenza ascoltami, sono pazzo di te. Tu che sia cosa più importante. Odiami. Odiami, se ti amo troppo illudimi. Io mi accontento, credimi. Sto cuore già appartiene a te. Stai casa rindo cuore mio. E Nino Marchi è qua. Buonasera a tutti. Si sto con te. Poi, Mi sento più felice e mi sento realizzato. quelli che qua, quelli che sono qua sulla diretta su Facebook, uscite, uscite. Entrate tutti nella Entrate tutti nella diretta del canale YouTube Blue Music. Però lo dovete fare ora. Perché qua sono 130. Cosa? Nel mio canale, nella mia diretta. Su 130. Andate sul canale Blue Music. Perché è normale, perché quando tu entri in diretta Allora, su Facebook. dovete tutti Uscire da questa diretta. uscire da questa diretta. Sì, però è normale che se tu tieni questa diretta attaccata perché devono uscire. No, perché io voglio fare anche un po' di pubblicità nella mia etichetta. Posso? Sì, però quello che ti voglio dire, Quindi se invito la, tutti- la diretta poi resterà, voglio dire, sul Vabbè, sì. canale. Sì, ma quindi se poi- loro però, se loro però vanno a cliccare, vanno a cercare il canale Blue Music e Sì. si iscrivono, Sì. tutte le volte che noi faremo le dirette gli arriverà la Io notifica. dico perché così sono divisi, no? C'è chi sta seguendo su YouTube e c'è chi sta seguendo su Facebook. Quindi ora noi qui stacchiamo E andate su e andate YouTube. tutti su YouTube. Ora. Il canale, Blue Music. Un bacione. Mua. Ora fatelo. Siamo ora correvamo 400. Certo. Ora ora cominciamo. Però questa poi vi rimane sempre là. Oh. Ora invece cominciamo. Allora, Madonna quando commenti, ciao Rachele, ciao Nino! Maria Grazia, ciao Rita, Bea Angioletti, ciao Nino, ma non Costantino, puoi mandare un Tony, video come Maria si Grazia, Catanese, Kevin, Nella Conti, un bacione a tutti, buonasera. Ti vuoi sedere? No, Buonasera a tutti. Succede. Volevano acqua e sapone. allora gliela diamo. Gliela dedichiamo a tutte le donne. Che Agli sei uomini elegante. Che sei elegante. Allora, aiutami. Sopra, sopra, due sopra. Qua. Ok. Quando la passiamo? Vai acqua e sapone. Acqua e sapone, come mi piace, dalla finestra ti guardo incantato, non vai più a scuola tutte le mattine, mentre fai servizio al balcone. More a te guardare, come già fai, come già fai. Acqua e sapone, come mi piace, indifferente faccio finta di fumare. Sto quasi a vita, sigarette, non so più che già farà. Come faccio a spiegare che muore per te, che sono innamorato, che quando mi scendo, suo primo pensiero, l'amore sei tu, ti seguo per strada, durante la giornata, sto sempre con te, se non voglio provo a te guardare, io mi piglio amore zicone, ormai si da via, sei tutto per me, sto sempre con te, e tu sempre a scappare, coppo motorino ti inseguo per via, e questa città. Acqua e sapone, come mi piace, come ti volesse, a stringere in te braccia, il capello, quelle tue labbra, la tua camminata da donna. Amore, a te guardare, come ci fa, come ci fa. Acqua e sapone, dorme canotte, pure mamma mi vede sciupata, non mangio più, solo tu, mi rai a forza di campare. Come faccio a spiegare che amore per te, che sono innamorato, che quando mi scedo, su prima pensiero, l'amore sei tu, ti inseguo per strada, durante la giornata, sto sempre con te, se tu guaglione provo a te guardare, io mi piglio amore zicone, ormai sei da mio, sei tutto per me, sto sempre a te, e tu sempre a scappare, col motorino ti inseguo per via, e che sta città fuggi sempre. Non ti fai mai scappare, non ti fai mai trovare. Amore, amore, ti non guaglione, prova a te guardare. Io non piglio amore zicone, ormai si da mio, sei tutto per me, sto sempre a te, e tu sempre a scappare, col motorino ti inseguo per via, e che sta città come già fa. Bello questo pezzo del Tony Trapani, del Trapanarello. Lui intanto se n'è andato di là A fumare. a fumare. Hai visto? Si fanno queste cose. Va bene ragazzi, leggiamo qualche messaggio, vediamo un po' chi c'è. Allora abbiamo Lucia Pace, bellissima canzone, bravissimo, continua sempre così. La canzone che mi piace a me. Poi abbiamo Costantino Bevilacqua, Leo, quello che ho fatto il profilo sono Leonardo Zappalà, capito? Non Sì, so sì. se è peggio il video per fatevi. Ragazzi, ma scrivete in italiano. Arrivo, arrivo. Bravissimo Tony Trapani, bravi. Perché nei video dei neomelodici usano solo lo scooter? Perché ragazzi la macchina è scomoda. Sta puzza non ci stia. Grazie Peppe e Desi Spitarero, un bacione. Perché condividiamo per favore amici, condividiamo la diretta. Oh, che amore per te, che sono innamorato, che quando mi scedo, suo primo pensiero, l'amore sei tu, ti inseguo per strada. Io ho il catarro, sto male, l'influenza. Comunque, per Kevin un bacione. Io che non vedo sonno che da fa, fuori tutte e due la faccia pia. Sto male, si vede che sto male, vero? Mua, vi mando un bacio per tutte le persone che mi seguono. Ciao Danilo. Comunque. Zappalà! Abbiamo una canzone, va. Ciao Rito, un bacione. Adesso chitarra. La muccia magari la faccio, dai. Ce la fai a suonarla? No, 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 la chitarra no. La stendo là, piano. Posso? No, io non ce la fa. Perché scrivere le canzoni che sono una bomba. Ora ragazzi stiamo lavorando per la terza canzone. Per la terza. Chiamami, ti prego, chiamami, non mi fa più aspettare, che fallo suonare che sto telefono. Chiamami, ti prego, chiamami. Voglio parlare con te, voglio, Ma- voglio sentire sta voce, voglio immaginare. Che tu stai qua vicino a me, cuore mio. È troppo forte, Va, voglio va, sta con va, va. Ma niente, ma è la fine Pudente. del mondo. Presto tantissime novità. Non vi potete sbagliare. Lo so, lo so, io lo so che mi seguono di più le persone, però che dobbiamo fare? Grazie a te. Per sta- Peppe e Desi Spedalieri. Pure se ci appiccicavamo, noi ci amammo e ci vogliamo, non ci facevamo massacro un minuto senza ci parlare. Solo con l'occhio mi sai spiegare. Ma guarda, dove fai? Comunque, commentate, commentate. Grazie Rita, un bacione. No, noi Rita. che hai fatto tu e Leo, Peppe e Desi Spedalieri. Confusione d'amore. Questa canzone è stata il tormentone. È ah. arrivata a 100. 170 No, che sai. 170.000. Allora, Confusione d'amore è arrivata a 175.000. Esatto. 2700 mi piace. Tantissimi commenti. Tanti. E invece sta gelosia è arrivata quasi a 45.000 e 1086 mi piace. Vabbè, quello sempre, Beangioletti. Non mi fa né caudo e manco freddo. Eh? Questo c'è. E allora, Io saluto Andrea Lecci, detto Andrea Mazziano, conosci, vero? Andrea. Tony. Ciao Andreuccio! Ciao. Un bacio grande grande. Tony Trapani, perché non fai un duetto con Nico Pandetta? Siete il top. Saluti. Ma è Leonardo Zappalà, voglio dire. Ciao Cristina, No, ciao un bacio a Alessio. Nico, all'artista Nico Pandetta. Ciao Nicole. Per Andrea. Son che guaglione dei quarantieri che fanno se che imbattere da sera non si riposano una notte. Rischia canali che benedetta. Son che guaglione dei quartieri che fanno più mille preghiere rindano giorno solo Dio ci può stare vicino. Ci può indossare città tutti che giorno che sotto triste senza te. Tu per noi sei come un eroe. Tu sei pagato e sa città na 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 na. Ma nessuno è come te quando che guaglione che ti vanno a Ciao somigliare. Francesco. Ciao Maria e ciao Cristina. Ciao Rita, un bacione. Un Tony, bacione a salutami. tutti. Nino! Nino, ti saluta Rachele Monastro. Gaga. Dov'è? Qui, Rachele Monastro, Tony, salutami Nino. Gaga. No, invece mi sono arrivati dei saluti Nino per ti voi. prego prometti. Ciao Nino Marchi, siccome ho visto la diretta su YouTube, potresti far salutare a me e mia sorella da Tony Trapani e Leonardo Zappalà con un video? Io mi chiamo Nicole e mia sorella Jennifer. Va Certo. bene. Nicole Dopo, e Jennifer. dopo Nicole e Jennifer, no, glielo facciamo in diretta il video così, una dedica così. Jennifer e Un Nicole, bacione. la nostra canzone. Io che non vedo sono cadda fuoco, fra tutte e due la mancia via. Pure se c'è sta troppa differenza, giuro ci voglio provare. Alla tua ragazza che dirai? Lei ti ha amato tanto e tu lo sai. Sta guaglione è provocante e sensuale per è piccola d'età. Mandiamo un grosso bacio a Dario Catania che ha commentato. Leoni, siete il top. Leo, che bello vederti alla Blue Music insieme al mio compare del cuore Tony. Grande Dario Catania. Ciao Francesco, Panico, un bacione, Maria Grazia. Ciao. Siete bravissimi. Potete salutare a mia sorella. Peppe Desi Spedalieri. Mi dicevi Mi dicevi sempre stai sicuro, il mio amore è troppo grande, non può esistere nessuno. Niente più importante te, tu solo fai sbattere il cuore. Ci credeva a questo amore, ci credeva a sti parole. E mo invece stongo solo, solo. Faccia guerra con me stesso, piglia a pugno che sta faccia. Cerco sempre una risposta, ma mi imbroglio quelle parole. Sono perso senza te. La sai? E parecchio tempo che non dormo, non ce la faccio, no, non piglia sonno. Io non mi ricordo, sai. Mi stai, mi stai Le mangiando. abitudini. Pure se c'è sta troppa. E ci assomiglia. Grazie Kevin Castagno, un bacione, bravissimi Gino da Palermo. Mi salutate la mia compagna Tea, grazie, grandi. Un bacione Gino e alla tua compagna Tea. Ciao Gabriele Rizzo. Ciao Alfredo Rizzo, un bacione. Sola, sola, faccia guerra con me stesso, piglia a pugno chissà faccia. Cerco sempre una risposta, ma mi imbroglio che parole. Ma perché la sapete quella di Tony? Dai, facciamo una poca amore, dai, senti come sbatto cuore tu, Mario da roba che sta nei metti sempre più schiavi di quest'amore. Noi che soltanto rindo scuro, noi diamo un senso a questa storia e poi... Psh, andate su YouTube e andatela a vedere. Ah, eh? Su YouTube, Tony Trapani, Chiara Raccuglia, schiavi di sta Bello, Un condividetelo. bacione. È uscito da una settimana. Dario Catania, ciao Nino Marchi, Ciao. saluto te Mario, un bacio dal vostro padrino, cioè io. Cioè io. Aspetta, ce l'hai dire? Nino, puoi venire un secondo? Hanno mandato un saluto. Sì. Per te. Leggilo tu. L'ultimo. Ciao Nino Marchi, saluto te e Mario, un bacio dal vostro padrino, cioè io, il nostro pacciozzo. Io Dario Catania. Dal vostro padrino. Ciao Matteo. Ciao Tony, ciao Matteo da lì. Comunque, cosa cambiamo? Più che cantare avrei tanto da dire. Però meglio che andiamo. Con i tuoi modi di fare, le tue cose che dici, sei unica. Sei stupenda davvero, non è simile, giuro, sio massimo. Io che per te scalerei una montagna in un'ora. Forse sono troppo fissato, ma mi piace tutto, tutto di te. Complimenti a tua mamma che quel giorno che ti ha messo al mondo. Ha creato qualcosa di molto speciale per me. Sei la figlia dell'amico mio. Così belle niente posso fare. C'è che troppo rispetto per portarmi. Dal letto Io non ci casco. non è niente come pensi tu. Oh, di quante canzoni scrivo E di quando ne esce? e di quando ne esco, Perché- magari vi scudai. Comunque, cosa ne pensate di questa diretta sul canale Blue Music? Saluto. Salutiamo a Tulu Tedesco, un bacione. Bacio Turi. Tu speciale per me. Tony la fine è l'amico mio. Ce l'ho cantata anche se. È un minuto di ritardo. Ah, è un. Ah, ah, ah. Bravissimi. Ragazzi, commentate, fate richieste, fate... diteci cosa ne pensate, Grazie, fateci, Nicole. fateci domande. eh, Dab. Cioè, voglio dire, Ma amico mio, ti ragione, che sei bello. Nata città non mi riesce a mi incantare. Io ti so figlio, perciò t'ho già rispettata. Che ogni notte si vede tanta gente che va a faticare, che da poppano chi vuole troppo da rubare, ma non lo fa perché devo mortificare. Necessità. O fa soltanto perché necessità. Tony, Tony Trapani, qui in Francia va Catania bella e a voglio. Voglio che magari in le braccia, a voglio non rindano lietto, voglio accarezzare sta faccia. Voglio che mi scoppio con in pietto, voglio sentire il sapore, mille vasi che sta bocca. Voglio accarezzare chi si capelli, voglio ricevere al suo mondo che sei soltanto la mia. Voglio sentire cento emozioni, voglio tutto sai di te. Rachele, Rachele Monastro ha commentato: Bravi colleghi Chiara e Tony. Un bacio a Chiara Raccuglia. Andate ad ascoltare l'ultimo brano mio e di Chiara Raccuglia. Schiave che sta amore. Saluto Bellissima. a Fra. Saluto a Emidio. Quando scendete a Messina, alla prima occasione, verremo con tutto il cuore. Gliela dedico una canzone alla mamma. Di Bengioletti. Mamma, non esistono bene più grandi, non ci stanno parole più belle, se uno dice mamma, tutto l'oro non vale più niente, più prezioso in un cuore una mamma non si può mai accattare. Ciao Olga. Ciao Vito. Ciao Maria Grazia. Te fa sentire un piccirillo. Maria Grazia voi non dedica. Una a me. Fai una bella canzone d'amore, Leo. E tipo. Una bella- Perché tipo arresti ti amo, domiciliari. ti amo, ti amo. Con te figlio subito volessi avere. Io tocco cielo che mano, che mano. Non sono mai stato innamorato come mo. Tony, quella canzone del video con Dario Catania quando esce? All'improvviso si è arrivato tu che so credevo non ci pensavo più a che sta amore che ti scoppia cuore e ti fa sonnare. Basta. Prossima uscita, Tony Trapani. Prossima uscita pure Leonardo Zappalà. Chiamami. Stiamo preparando cose belle. Per noi belle. Per me è bella. Poi, Poi. dovete giudicare voi. Tipo, io ho voluto fare una storia basata sopra di Leo con la prima canzone e vi è piaciuta. Boom. Per noi boom. Per noi. Perché 175.000. No. Oggi è un po' In due difficile. mesi comunque. Oggi è un po' difficile. Purtroppo sono cambiate le cose, caro Leo. Ma non sembra che siamo in diretta già. Io direi da tre quarti d'ora. Quando lo so? Quasi un'ora. Ciao Olga da Catania. Catania notte. L'amico mio tiene ragione, che sei bello. E si sta mi passano i note. E E se si stasera te venga a vedere. Mentre tu parli volessi morire. Cioè, tu immagini noi facciamo musica, no? Tu suoni un pianoforte e io la chitarra. Vai, vediamo chi ne esce. Proprio zero, zero totale. Tony Trapani sì number one. Grazie Dub Dob Dub Dob Dub Chi è Dub Dob? Dub Dub Dob Dub Dob. Dub Dob? Canta quella là, Tony. Quale? Chi è quella là? Quella là quale? Canta quella là. Quella là. Qual è quella là? Leo. Quella là. Qual è quella là? Non lo so. Te li Oh, che stai facendo? Rino? Chi è sto coso? No, è mangiafumo. Ah, mangiafumo? Sì. Ora è pesante all'inizio, ma poi finisce. Ah. Quando siamo, Leo? Siamo 29. Siamo pochi? Stangani, Cristiano. Abbiamo 50 e qualcosa. Confusione d'amore e sta gelosia sono bellissime, ti ha detto Crizia Grazie Polvirelli. Crizia. Ciao Francesco Condorelli. Comunque ragazzi, molto presto inizieremo le dirette di sera, dove poi, voglio dire, canteranno, ci saranno le telefonate in diretta, potrete telefonare, quindi tante cose belle. Oggi abbiamo fatto una diretta, diciamo così, per farvi vedere anche altri due componenti della Blue Music, che sono Tony Trapani e Leonardo Zappalà. E niente, quindi adesso resteremo ancora un altro po' in diretta, poi ci saluteremo e ci daremo appuntamento quando saremo pronti a iniziare proprio le dirette, quelle serali. Quindi vi lascio ancora in compagnia di Tony Trapani e Leonardo Zappalà. E niente, c'è Concetto. Concetto, lo vuoi fare un saluto? Concetto. Ah? È depresso Concetto. Perché sei depresso? Depresso. Vabbè, dai. La rosa. Aspetta, Concetto, se c'è Ciao, Noemi, un la bacione. rosa blu. Una rosa blu. Una rosa blu. Una rosa blu. Concetto, ce la vuoi dedicare? Rosa No. blu. No, perché mi fa male la gola. Ah. Vai io. Comunque, Ciao Tony, saluto tutti. Leo, mi canti una canzone per il mio fratellino Francesco Francesco Panico. Per tuo fratellino. Come tu qui è ferrato, mi sapi che io qui siete cresciuto, ma nessuno basti che se ne male. E mo siete tornato per vincere. Come tu qui è ferrato. Sandrina Grassia era ora. Ciao Noemi Morelli, un bacione e ti dedico Ah, quella che Sandrina fa. Grassia. Quella che fa. Pure se ci appiccicammo, noi siamo e ci vogliamo, non ci facciamo assai un minuto senza ci parlare, solo con l'occhio, ma cosa voglio spiegare? Cosa ne pensi? Olga mi dice Tony Trapani, sensazione strana canta. Bastate, dei Tu per me sia assai importante, sia più bella tutte quante, con le carezze e i tuoi baci mi sento morire. Sento, sento, sento veramente una sensazione che strana. Che mi brucia, come brucia il tempo quando sto insieme a te, insieme a te. Cosa ne pensi? Cosa? Siamo pronti? Di cosa? Per salutare, non lo so. Sì, ora iniziamo. Concetto. Noi fra Canta. poco stacchiamo, amici. Ah, quasi Gianni l'ora. Vezzosi. Gianni Vezzosi, una canzone di Gianni Vezzosi ci sta. Canto lietto con te. Ci sto io che ci roba st'amore. Ci sono io che ci passiano cottato. E mi sento che è tutto sbagliato, volesse che frenè. Faccio che quello che mi soffre tu quando sei in casa. Accia barabaddu sempre fai tu. Vado in sala poi in coppo di mano, guardo la tua tv, la tua tv. Libertà canta, no? Libertà, libertà, a tutta la gente che sta carcerata, a chi notte non torna mai a casa, dentro fuochi l'inferno sta là. Libertà, libertà. A chi suona non meno che a casa, insieme a figli e moglie non sa, se non giorno potesse Ma tornare. dentro l'inferno forzato. Si perde il sapore della vita, non tiene calore ma manco sole, perché il freddo trase fino dentro e vene. Nino, Nino ti prego prometti che anche se domani noi ci... perderemo. E chi quest'estate la porterai dentro insieme a me. Ragazzi, noi adesso vi salutiamo. Aggiungeteci su Facebook, su Instagram, su tutti i Tony social. Trapani e Leonardo Zappalà. Esatto. Non vi potete sbagliare, siamo noi. Quindi seguiteci in tanti, presto tantissime novità, tante Ah, cose. no. Stiamo cercando di fare cose belle per voi. Quindi voi aspettate, ma vi facciamo aspettare però con una speranza buona. Quindi aspettate con la speranza buona perché stiamo lavorando per voi. Quindi un bacio a tutti e seguiteci sempre da Tony Trapani Sì, ma cagli e Leonardo Zappalà. Aspetta che chiamiamo Nino. Nino, però se non è il capanno. Nino. È cavolo. Nino, la chiudi questa diretta? Vabbè, a Paternò. Ragazzi, noi vi Sempre. salutiamo. Non vi potete sbagliare. Un bacio, alla prossima. Aspetta, ma dire come è finito. Stiamo salutando? Sì, aspetta che è il coso il nostro modo. Chi è che ha comprato? Leonardo, ma com'è finita? Figlio pazzo. Va bene, poi sta- Ciao a tutti ragazzi, ci vediamo presto. Abbiamo fatto 52 minuti di diretta.